Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Matthai a tumpi 26, a fate 14 in 25 tiang. Cule dungthluntu pawl lakih pakhat a simi Judas Iskariot an timi cu puithiam upa pawl hnenah a feh ih, "Nan hnenah Jesuh ka lo pek asile ziangso in pek ding?" tiah a sut. Annih in tangka 30 an siar ih Judah cu an pek. Cuih ni thawkin Jesuh zuar theinak dingah Judah cun tikcu ṭha lawng a hngak. Thilnu rawi lo sangreu puai ni hmaisa bik ni ah dungthluntu pawl cu Jesuh hnenah an ra ih, "Khuitawkah so Lantak puai rawl ih tlangnak cu kan lo tuahsak ding?" tiah an sut. Anih in, "Khuapi sung mi pakhat pa ih inn ah va feh uhla, Sayapa in ka tikcu a kim zo, ka dungthluntu pawl thawn na inn ah Lantak puai kan tuah ding a ti, va ti uh," tiah a ti. Jesuh ih sim vek cun dungthluntu pawl cun Lantak puai zanriah cu an timlam. Zanlam ah Jesuh le a dungthluntu pawl cu rawl ih dingah an tokhawm. Zanriah an ih lai ah Jesuh in, "Fiangten ka lo sim, nanmah lakah pakhat in i zuar ding," tiah a ti. Dungthluntu pawl cu an riah a sia ngaingai ih pakhat hnu pakhat in, "Bawipa, keimah ka si maw?" tiah an ti fingfing. Jesuh in, "Keimah thawn kheng khat sungih sang a hnimtu in i zuar ding a si. Cathianghlim ih a sim cia vekin Milai Fapa cu a thi ding, asinain Milai Fapa a zuartu pa cu a hmakhua a va pit so. Cupa cu a nu ih pum sungin suak loin rak um sawn ta sehla amai hrangah a ṭha sawn ding nain," tiah a ti. Mizuartu Judas in, "Sayapa, na ti duhsan cu kei ka si maw?" tiah a sut. Cutikah Jesuh in, "Nangmah in na sim zo," tiah a let. Kristu Bawipa Thuthang ṭha a si. Mi nunnem kan Bawi, ngakṭah fa bangin Rom mi pawl in hmuhsuam phunkim le a lu ah lim lukhuh an khumter. Vancung mangbawi fa lungkua in a tuar. Ka zoh ngam lo hi tluk tuarnak cu, leitlun mi hmuah thlarau nunnak ngah dingah a nunnak pek tiangin in duhdawt. Huai riangmang maw kan Bawi thinglam parah. Sualnak nei lomi van Bawipa tuarnak vun ruat ve law na lung a na ve maw? A nu Mary le dungthlun pawl cu thlan lam panin an riahsia in an ṭap. Ka zoh ngam lo hi tluk tuarnak cu, leitlun mi hmuah thlarau nunnak ngah dingah a nunnak pek tiangin in duhdawt. Huai riangmang maw kan Bawi thinglam parah. Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang damcahnak nunnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu sim u sih. Thuthang ṭha hlawm aw tlang thei ding ih tikcu caan ṭha in remruahsaktu Bawipa hmin thianghlim ka thangṭhat. Zarh thiang sung tlawngkai ni thum sun, April ni 1 sun ih siar dingmi cu Matthai bung 26 cang 14 in 25 tiang a si. A tawinak le thupitnak ka run siar ding. Lantak puai rawl einak, thilnu rawi lo sangreu puai ni hmaisa bik ni ah dungthluntu pawl cu Jesuh hnenah an ra ih, "Khuitawkah so Lantak puai rawl ei tlangnak cu kan lo tuahsak ding?" tiah an sut. Anih in, "Khuapi sung mi pakhat pa ih inn ah va feh uhla, Sayapa in, 'Ka tikcu a kim zo, ka dungthluntu pawl thawn na inn ah Lantak puai kan tuah ding a ti,' va ti uh," tiah a ti. Jesuh sim vek cun dungthluntu pawl cun Lantak puai zanriah cu an timlam. Zanlam ah Jesuh le a dungthluntu pawl cu rawl ei dingah an tokhawm. Zanriah an ei rero lai ah Jesuh in, "Fiangtein ka lo sim, nanmah lakah pakhat in i zuar ding," tiah a ti. Tuihsun ih kan ruah tlang dingmi ih ka hrilmi cu Lantak puai le thilnu rawi lo sangreu puai le Missa raithawinak hi pakhat a si timi a si. Pathian ih miphun thiang Israel pawl ih Lantak puai an rak tuahmi le thilnu rawi lo sangreu puai an tuahmi kha a peh aw thluh, puai pakhat a si, a thlun aw thluh. Cumi vek thotho in tui kanmai san thukam thar sungah Missa raithawinak kan tuahmi hi Pathian ih fialmi le Pathian ih thupek, Jesuh ih lungkim biaknak puai lakih puai tum bik a rong si zia pawl hi a peh aw thluh. Cumi te hi kan hrangah fiang deuh in ruat khawm uh sih, fek deuh in zum uh sih. Thilnu tel lo sang puai le Lantak puai hi a tawinak in kan von zoh sal ding. Suahlannak bung 12 cang 14 in ka run siar ding. Cuih ni cu nan hrangah nan cin ringring dingmi ni a si ding ih Bawipa hnenah biaknak puai tiah nan tuah ringring pei. San khat hnu san khat kumkhua cat lo in puai ni a si tiah nan tuah ringring pei. Khakha Lantak puai a si. Ih a hnuai ah van ngan betmi cu Bawipa in ni sarih sung thilnu tel lomi sang nan ei pei. Ni khat ni ah nan inn ihsin thilnu hmuahhmuah cu nan hlon thluh pei. Ziangahtile mi pakhat in ni khat ni in ni sarih ni tiang thilnu telmi sang a ei ahcun Israel miphun sungin nan suah pei. Ni khat ni le ni sarih ni ah biakkhawmnak nan tuah pei. Hi ni hnih sungah ziang hna hman nan ṭuan lo pei. Senpi hrangah rawl lawngte nan suang thei. Hi thilnu tel lo puai hi ṭha ten nan ul pei. Ziangahtile a hi ni ah Izipt ram ihsin nan zate in ka lo hruai suak a si. San khat hnu san khat hi ni cu a kumkhua in puai ni ah nan hmang pei, tiah a ti. Hitawk ih Bawipa Pathian Israel pawl hnenih thu a cahmi ah hin Lantak puai hi san khat hnu san khat nan run tuah ringring ding biaknak puai a si. Bawipa hnenih a sunglawimi puai nan run tuah ringringmi a si, a ti. A hnuai ah thilnu tel lo sang puai khal le san khat hnu san khat nan run tuah ringring ding Pathian biaknak Bawipa ni a si, a ti. Curuangah a peh aw aw. Hi puai hi tui thukham thar Bawipa Jesuh san ah amah rori in tuihsun ih kan siarmi ah kan hmu. Lantak puai rawl an tuah thlang, an timlam an tuah. Hi Lantak puai ah khai thukham hlun ih tuufano an rak thahmi kha atu hi Lantak puai ahcun Jesuh Khrih amah rori kha Pathian ih tuufano a si. Amai thisen a thlet ding, amai thisen luangin puai in tuahsak. Cuih tuufa thisen luannak kha Lantak puai a si. Cusile thilnu tel lo puai, Bawipa in nan run tuah ringring ding timi a von pehlan tikah khai thisen luang ih Jesuh Khrih in tlen lawng kha a tawk hrih lo ih thilnu tel lomi sang timi ah kha Bawipa Jesuh ih pekmi sang nung amai ruang pumpi kha puai sunglawi zetin nan run tuah ringring ding, san khat hnu san khat timi khal a peh aw thluh. Curuangah Lantak puai siseh, thilnu tel lo sang puai siseh, kannih hrangah Jesuh Khrih ih in pek tami, in fial tami, run tuah uh in timi Bawipa zanriah kan ti ding. Cu lo sile Bawipa thisa hlawmtlangnak, ṭawmtlangnak, amah ih thianghlim sakramentu ih a thi le sa Khrihfa pawlpi hrang ih a fale hrang ih in tantami puai missa raithawinak cu kan hrangah Lantak puai thar a si, kan hrangah thilnu tel lo sang puai kha a si. Curuangah hi ni cu Bawipa hrangah a thianghlim ih san khat hnu san khat tesin fanau tiang Pathian biaknak puai ti ih run tuah ringring dingmi hi thukham hlun sungin Pathian in a miphun pawl a rak sim cia, a rak zirh cia ih thukam thar khalah Jesuh Khrih in a Khrihfa pawlpi le amah a zumtu kan zate hrangah biaknak lak ih biaknak sunglawi bik, man nei bik ah in run tanta. Curuangah kan Lantak puai le thilnu tel lo puai Bawipa Jesuh a tuah reromi rawl ei tlangnak cu amai thisa kan ei tlang, kan hlawm aw tlang ih kan hrangah Pathian biaknak puai lakah man nei bik, sunglawi bik, thuthuk bik, hmual nei bik, rundamnak in petu bik le Pathian sunlawinak hrang ih a ṭha bik ih kan pek thei tawk hi, hi Bawipa ih in fialmi, in cahmi te a si. Curuangah thukam hlun ih Lantak puai le thilnu tel lo puai nan run tuah ringring pei ti a rak fialtu Pathian kha thukam thar ah Jesuh Khrih minung ah rung cangin kan hnenah um in Lantak puai amah ih thi le sa Kalvari tlang ih a sumnak puai kha a thih hlanah in pe zo ih a thih lai khalah in pe ih a thawhsal hnu khalah in pe rero. Lantak puai le thilnu tel lo puai ah hin kan hrangah kan sunlawinak le kan hnangamnak a famkim bik ih Pathian ih duhmi, Pathian ih cahmi, fialmi, ziangtin ziangtin i bia uh ti ih amah in ngenmi rori si. Kan phuahcop le kanmah ih duhdan ih bia men ding kan si lo ih Bawipa ih in fial dan te hin lunghmui tein zumnak fek zetin, sunglawi zetin kan Lantak puai le thilnu tel lo puai missa raithawinak hi tel ringring uhsi, tuah ringring uhsi, zum ringring uhsi. Amen. Ziangkim a semsuahtu Pathian, ziangkim a finkhawitu, ziangkim in nangmah ta. Na thuneihnak in lam in hruai, na ṭhatnak in nitin in cawm, ngilneinak in in hruai. Na fimnak in ziangkim na thei, na cahnak thil ti thei, mun tin ah na um si. Ziangso na mithmuh i phen ding, khui ah na hmai in ka tlan ding, zo in na thu kham ding. siangpahrang. Sunlawi thangṭhatnak upatnak a kumkhua nangmai ta an si. Na hmin thianghlim tlang seh. Tim sungin ni tleu na suahter, tipi sungah lamzin, van ah na thianghlimnak. Na duhmi hnen na zaangfahnak, a hngalmi hrang na thinhengnak, diknak in thu na ṭhen. A thianghlim, a thianghlim, a thianghlim Pathian, kan Bawi Jesuh le Thlarau Thianghlim. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang. Sunlawi thangṭhatnak upatnak a kumkhua nangmai ta an si. Na hmin thianghlim tlang seh. A thianghlim, a thianghlim, a thianghlim Pathian, kan Bawi Jesuh le Thlarau Thianghlim. Mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang. Jesuh cu Thiang Thlarau ih thawm huham thawn von a si ih Thianghlim Maria ihsin a suak. Thuthang ṭha in Jesuh ih suahnak le nauhak lai ih mangbangza pawl cu ziangtin a zirh? Thuthang ṭha in Jesuh ih suahnak le nauhak lai ih mangbangza pawl cu a tanglam vekin a zirh. Christmas ah vancung sunlawinak cu naute ih cah lonak sungah langter a si. Jesuh ih vun zimtannak in Jesuh cu Jew lo le Israel miphun a sinak le milai tihnimnak a langter. Epiphany in Israel ih runtu siangpahrang cu miphun zate hnenah a langter. Biakinn ih hlannak ah Simeon le Anna cun Israel pawl ih hngahmi runtu pa an tonnak a khihhmuh. Egypt ram ih tlannak le sualnak nei lo nauhak pawl thahnak in Jesuh ih leitlun nunnak cu harsatnak le hremnak in a khat ding ti a langter. Egypt ram ihsin an suahsalnak in suahlannak thu a theiter. Jesuh cu Moses thar le runsuaktertu ngaingai a si ti a langter. Nazareth khua ah Jesuh ih langsar lomi nunnak in ziang in zirh? Jesuh cu Nazareth khua ah langsar loin a um, asinain Jesuh ih nundan in nitin kan nunnak ah thlacamnak, hnaṭuannak le innsang duhdawtnak pawl thawn amah a pehzom thei dingin in zirh. Mary le amah kilkhawitu Joseph ih thu a ngainak in a Pa Pathian ih thu a ngainak a langter. Mary le Joseph in Jesuh ih mangbangnak pawl cu an thei ringring lo nain an zumnak thawn an cohlang a si. Ziangruangah Jesuh in Johan hnen ihsin sual sirnak le sual thlahnak hrangah tihnimnak a cohlang? Sualnak nei lo Jesuh cu langsar ih a nunnak thok dingin le a thihnak ih tihnimnak thok dingin sualnak neitu pawl thawn sualnak neimi vekin siar cih dingin a cohlang. Jesuh cu leitlun sualnak la hlotu Pathian ih tuufano a si. Jesuh cu Pa Pathian in ka duh zetmi ka fapa a si, tiah a ti. Culen Thlarau cu a parah a rung ṭum. Jesuh ih tihnimnak in kan tihnimnak a khihhmuh a si. Jesuh nelrawn ram ih tukforhnak a ngahnak in ziangmi ṭhathnemnak kan ngah? Jesuh nelrawn ram ih tukforhnak a ngahnak in Paradise hmuandum sungah Adam tukforhnak a ngahnak le Israel pawl nelrawn ram ih tukforhnak an ngahnak pawl in sim sal. A Pa Pathian ih a pekmi milai rundamnak hnaṭuan cu Jesuh in thungainak thawn a cohlang ih cuih a thungainak cu Satan in tukforhnak a pek. Asinain Adam thar a simi Jesuh cun cuih Satan ih sualsawmnak cu a do neh. Himi Jesuh ih a tuarmi zonzaihnak cu a sang bikmi thungainak a si. Pawlpi in hi mangbangza thuthuk thawn supnak caan ah a hleice in pehtlaih awknak a nei ringring a si. Jesuh ih phuanmi le ṭuansuakmi Pathian ih uknak ram sungah lut dingin zo pawl sawm an si? Leitlun mi hmuahhmuah cu Pathian ih uknak ram sungah lut dingin sawm an si. Misual bik khal sual sir dingin le tahṭhim thei lomi Pa Pathian ih zaangfahnak cohlang dingin sawm a si. Pathian ih uknak ram cu tangdornak thinlung neitu pawl ih ta a si. An hnenah Pathian ih uknak ram ih mangbangza cu phuansuah a si. Ziangruangah Jesuh in Pathian uknak ram cu mangbangza tuahnak thawn a langter? Jesuh in a ṭongkam le a thuthangṭha simnak pawl cu Pathian ih uknak ram cu a hnenah a um a si timi langter dingah mangbangza tuahnak thawn a telhcih a si. Jesuh in mi hrekkhat pawl a damter nain ṭhatlonak pawl a siatbal ṭheh lo. Sualnak sal sung ihsin in rundam sawn a si. Khuavang pawl a dawisuaknak in a thinglamtah cun leitlun uktu a neh ding a si timi a langter. Vancung uknak ramah Jesuh in dungthluntu pawl ziangmi tuah theinak a pek? Jesuh in dungthluntu 12 a hril, cule dungthluntu 12 in Jesuh ih thawhsalnak an phuang. Jesuh in a rundamnak hnaṭuan ṭuan ve dingin dungthluntu 12 pawl a fial hai. Thuzirhnak, mi sualnak thlahnak, pawlpi uknak aana pawl a pek. Hi dungthluntu 12 ih pawlkom sungah Piter in vancung uknak tawh a cohlang ih rundamnak hnaṭuan ah zumnak hmun ringring dingin le dungthluntu dang pawl thazaang petu dingah a pakhatnak ṭuanvo pek a si. Jesuh ih hmuihmel thlengnak in ziangmi tican a nei? Jesuh ih hmuihmel thlengnak in thumkom Pathian pakhat a langter. Pa cu aw sungah, Fapa cu Jesuh sungah, Thlarau cu a tleumi khuadur sungah tiin a um. Moses le Elijah thawn anmai fehnak ding an relnak in Jesuh in a thawm huham le sunlawinak cu thinglamtah ihsin a ra ding timi thu a langter. A thawhsalnak le thawm huham thawn a ra sal ih kan milai ruangpi cu thawm huham thawn a khatmi amai ruangpi sungah a thlenternak ding thu khal a khihhmuh cia a si. Ziangvekin Jesuh cu Jerusalem khua ah a lut? Remruah cia tikcu le caan a kim tikah Jesuh cu Jerusalem ah a feh ih zonzaihnak le thihnak tuar dingin le thihnak ihsin thosal dingin a hril. Runtu siangpahrang a sinak le vancung uknak a thlennak ding cu lakfano parah to in Jerusalem khuasung ih a luhnak in a langter. Bawipa ih hmin in a rami hnenah sunlawinak um hram seh, Hosanna, Hosanna, tiah mipi pawl an au ciamco. Pawlpi in biaknak sungah Jesuh Jerusalem khua ih a luhnak puai a tuahnak in thianghlim zarh a thok. Bawipa Pathian hnaṭuantu ding le Thuthang ṭha meifar sual thim lakah vangter ve ding ih kawhnak aw mawi cun kei misual bik hi. hi.